A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Oix zuqc korv-lienh mienh, laanh zoux longx bun laanh. Oix zuqc guangc laanh zoux dorngx laanh nyei sic. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc fih hnangv Ziouv Tin-Hungh, longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz-nin. Laanh horpc zuqc hnamv laanh hnangv ganh nyei muoz-doic, horpc zuqc tov fuqv bun hoic mbuo nyei mienh. Haaix dauh njien-youh nyei, yaac caux ninh njien-youh. Haaix dauh hnyouv nzauh nyei, yaac caux jienv nzauh. Haaix nyungc zien nyei sic, haaix nyungc horpc taaih nyei, baengh fim cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, maiv mengh dauh longx nyei, puix duqv mienh ceng nyei. Naaiv yietc zungv oix zuqc zanc jienv yie hnyouv. Zorqv yie dauh dauh dongh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv Ging-Sou nyei mienh muoz oc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie Bienh Fuqv Orn aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc oc. Mv gunv yiem haaix zoux haaix nyungc gong, yiem haaix ndau yaac tov Tin-Hungh ganh caux dongh yiem, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei nyungc-nyungc. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv se weic juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Mbuo hoqc Yaagorpc Sou ziex nzunc mbuo haiz hnangv jangx gorngv, mbuo hoqc dorng mi'aqv mv baac aengx daaux nqaang nzuonx daaih aengx doqc deix fai aengx muangx deix oc, se tov Tin-Hungh ganh aengx tengx mbuo haih bieqc hnyouv bun mbuo haih jangx duqv. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Yaagorpc da'yietv zaang 22 taux 25 yiemc. Da'yietv zaang 22 yiemc Ging-Sou gorngv, Maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Baulo gorngv, Meih mbuo ganh zoux yie mbuo nyei fienx, fiev jienv yie mbuo nyei hnyouv bun zuangx mienh doqc yaac hiuv. Meih mbuo biux mengh meih mbuo benx Giduc nyei fienx jiu bun yie mbuo dorh mingh, se maiv zeiz longc matc fiev wuov la'bieiv-benv, se ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh fiev jienv mienh nyei hnyouv gu'nyuoz. Da'nyeic Ko^lin^to da'faam zaang da'nyeic taux da'faam yiemc. Ih jaax mienh maiv doqc Ging-Sou, mv baac ninh mbuo doqc meih caux yie nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem 22 taux 25 yiemc, Yaagorpc oix bun mbuo ei jienv ninh njaaux jiex daaih nyei waac zoux. Yie oix nzutv zunv hnangv naaiv nor gorngv. 22 yiemc Ging-Sou hatc nyei waac. 23 taux 24 yiemc Ging-Sou donv taux hoic maengc nyei sic. 25 yiemc Ging-Sou nyei yietc nyeic. Naaiv douc mbuo maaih longc jienv nyei waac za'gengh guen taux mbuo nyei maengc nyei sic. 22 yiemc hatc mbuo, Maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou maaih diuc maiv hnangv ganh nyungc sou. Mbuo doqc camv-buonv sou duqv hiuv taux nyungc baav, tengx mbuo maaih wuonh zaang jaa guai, bun mbuo maaih hnyouv oix zoux nyungc baav, bun mbuo haiz nauv-nyitc kuh yiem deix. Mv baac Tin-Hungh nyei waac se ganh nyungc haic nyei. Nziex hnangv naaiv mienh cingx daaih maiv nangc oix doqc Ging-Sou mv bei, weic zuqc Ging-Sou hatc mbuo, maiv zeiz haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Oix zuqc hietv hnyouv Ziouv nyei waac hnangv Ziouv Yesu gorngv, Haaix dauh dingc hnyouv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc hiuv duqv yie njaaux nyei waac yiem Tin-Hungh daaih, fai yie ganh hnamv cuotv daaih njaaux. Yo^han 7 zaang 17 yiemc. Tin-Hungh nyei waac hatc mbuo njiec buoz zoux, gunv seix mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Yiem Singx Nzung 34 zaang 8 yiemc. Mienh muoz-doic aac, meih haih doqc gorngv taux jiex daaih nyei jauv-louc nyei sou. Naaic deix sou yaac maiv hatc haaix nyungc meih. Meih haih doqc gouv nyei sou yaac maiv maaih waac mbuox taux meih gorngv oix zuqc ei jienv zoux nyei sic. Maiv gunv fiev nyei mienh m'nziex fiev donv mbuo nyei waac fai maiv fiev, yaac maiv maaih haaix nyungc bun mbuo gengh oix zuqc ei jienv zoux. Meih haih doqc hoqc hiuv seix mangc nyei sou, yaac maiv hatc meih zoux haaix nyungc. Meih haih doqc njaaux zoux nyanc hopv nyei sou, mv baac naaic nyungc sou yaac maiv mbuox gorngv meih oix zuqc zoux nyanc hopv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac hatc meih oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz. Yo^han 3 zaang 36 yiemc. Giduc hatc mbuo da'yietv, goiv hnyouv guangc zuiz; da'nyeic, daaih lorz Giduc; da'faam, sienx Tin-Hungh nyei waac se mbuox mbuo oix zuqc sienx. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ging-Sou gorngv, da'faanh meih maiv sienx kaux Giduc, meih se zuqc zuiz gunv jienv yaac zuqc daic. Tin-Hungh nyei waac gorngv, Muangx maah! Ih zanc se Tin-Hungh ceix en nyei ziangh hoc. 2 Ko^lin^to 6 zaang 2 yiemc. Aengx gorngv, Tov meih mbuo ih hnoi muangx ninh nyei qiex. Singx Nzung 95 zaang 7 yiemc. Yie hnamv daaih jiex daaih maiv lauh jiu-baang se hnangv naaiv zoux dorngc, dongh nqa'haav lungh ndiev mborqv liuz da'nyeic nzunc domh jaax. Mba'hnoi ndortv wuov bung nyei guoqv nyei mienh yiem ninh mbuo bingx nyei dorngx cuotv daaih. Maiv zeiz gamh nziex Tin-Hungh, mv baac se ninh mbuo gamh nziex Saadaan, ziouc mingh zoux leiz-baaix, zoux bun maaih mienh mingh zoux leiz-baaix gauh camv jiex daaih nyei. Doctor McGee ninh hnangv naaiv gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh wuov zanc yie fu-sux Tin-Hungh. Yie nyei leiz-baaix dorngh maaih mienh daaih zoux leiz-baaix buangv nzengc. Yie haiz naaic se longx jiex nyei ziangh hoc. Dongh zanc yie buatc mienh maiv eix leiz zoux. Mienh camv baamz zuiz, hopv diuv nquin, leih cai-doix, aengx maaih camv haic orqv nyei houx saeng. Se gorngv Giduc mienh maiv guangc nqoi ganh nyei apv eix, ziouc hnangv haaix nor? Jiu-baang maiv jorm hnyouv zunh Tin-Hungh nyei waac, maiv ei jienv Tin-Hungh hatc nyei waac zoux. Mbuo buih Ging-Sou se longx nyei mv baac oix zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou gorngv, daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Mienh muoz aac, yiem naaiv gorngv taux mbuo oix zuqc benx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh. Eix leiz se goiv benx, maaih fai zoux cuotv daaih. Naaiv se hatc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Siang-yungz jiex nyei mienh, Tin-Hungh maiv hatc maiv sienx nyei mienh, ninh kungx mbuox nduqc diuc se oix zuqc sienx. Hnangv wuov zanc maaih mienh daaih lorz Ziouv Yesu yaac naaic, Yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx funx Tin-Hungh nyei gong? Yesu dau, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se oix zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Yiem Yo^han 6 zaang 28 taux 29 yiemc. Hnangv naaic maiv sienx nyei mienh oix zuqc zoux nyei se sienx kaux Giduc. Cuotv liuz naaiv Tin-Hungh maiv hatc ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ninh kungx oix mbuox ninh mbuo gorngv ninh zoux nyungc baav mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv meih corc maiv gaengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh yaac maiv hatc meih zoux haaix nyungc. Mv baac se gorngv meih benx ninh nyei naamh nyouz liuz, ninh mbuox, maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Mienh muoz aac, mbuo zoux zunh doz mienh, nzunc baav aqc duqv buatc ganh oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tin-Hungh nyei naamh nyouz muangx liuz Tin-Hungh nyei waac horpc zuqc ei jienv zoux. Maiv zeiz kungx buih hnangv, zoux tong leiz fai zanc-zanc hoqc hiuv hnangv. Tin-Hungh nyei waac oix bun mbuo hiuv duqv ei jienv zoux longx bun mienh mangc buatc, njien-youh a'hneiv nyei. Mbuo buangh jiex nyei sic dongz zuqc mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo a'hneiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, meih caux yie ziouc haih cuotv mingh saau a'nziaauc nqa'haav aengx a'hneiv nyei hoqc Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac ziouc oix fu-sux ninh. Yie mbuo jiez gorn yiem dienx taaih zunh kuv fienx wuov zanc se maaih tengx jienv zoux gong longx jiex nyei mienh. Tin-Hungh dorh ninh mbuo dauh dauh daaih caux yie mbuo juangc gong zoux. Ninh mbuo mouz dauh gengh tengx duqv, haih zoux yaac jorm hnyouv nyei fu-sux. Yie buatc Tin-Hungh nyei gong gengh qiemx zuqc haic. Yie buatc Tin-Hungh nyei gong gengh qiemx zuqc haih ceix mienh nyei mienh, yaac zuqc gapv qaqv zoux taux ziangx. Ging-Sou gorngv, maiv dungx nduov ganh. Nduov ganh se orqv sic. Hnangv Yo^han gorngv, mienh dongh gorngv ninh ganh maiv maaih zuiz, naaiv maiv zeiz nduov ganh dauh mv baac nduov ganh hnangv. Da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'betv yiemc. Mbuo gengh hec duqv zuqc jaiv sin taux zuiz caux maiv zoux haaix nyungc sic nyei koux hlopv jienv mbuo. Yiem 23 caux 24 yiemc gorngv taux, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc tengx maiv duqv mbuo. Mbuo aengx mangc 23 yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. Hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. Se gorngv meih mangc gingx ziouc buatc meih ganh, buatc meih hnangv haaix nor. Hnangv naaic mbuo dauh baav mienh cingx daaih maiv oix mangc ganh. Fih hnangv nyei, meih doqc Tin-Hungh nyei waac yaac hiuv duqv ganh se hnangv haaix nor. Haaix dauh mangc gingx buatc ganh nyei hmien maiv nzengc, yaac maiv zoux haaix nyungc naaic se maiv lamh longc aqv, yaac maiv haih tengx duqv haaix nyungc aqv. 24 yiemc Ging-Sou gorngv, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Mienh muoz-doic aac, naaiv Yaagorpc dau dongh yiem 19 wuov yiemc ninh gorngv nyei waac, maiv dungx gaanv jienv mangc gingx. Fih hnangv nyei, oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Yiem naaiv ninh gorngv, mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. Eix leiz se meih oix zuqc longc nzengc hnyouv, jorm hnyouv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc Yaagorpc gorngv, maiv dungx la'guaih huaang-huaang zaang-zaang nyei zoux haaix nyungc. Haaix dauh kungx muangx Tin-Hungh nyei waac yaac maiv ei jienv zoux, ninh hiuv duqv Ging-Sou mv baac maiv ei jienv zoux se hnangv mangc gingx nyei mienh. Mangc liuz hnangv haaix nor, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, mienh camv maiv oix doqc dongh Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo benx zuiz-mienh. Da'faanh ninh mbuo buatc haaix ndau hnangv naaic fiev ziouc simv nqoi maiv doqc aqv. Weic naaiv yie cingx daaih gorngv mbuo oix zuqc dorh camv yiemc Ging-Sou daaih mbaih jienv zunh, bun mbuo haih longc zaah mangc mbuo nyei maengc. Ging-Sou oix biux mengh taux mbuo maaih haaix nyungc maiv horpc. Dauh baav mienh mingh bun ndie-sai longc ga'naaiv ziux mangc ninh nyei sin zaangc, buatc ninh butv dongh Janx-Taiv heuc มะเร็ง baengc, fai heuc cancer baengc. Naaic dauh butv-baengc mienh haih mbuox ndie-sai gorngv, Ndie-sai aac, meih ziux mangc yie liuz, yie maiv haih sienx dingc gorngv za'gengh hnangv naaic. Hnamv daaih yie maiv hietv hnyouv yaac maiv hnamv taux naaiv norm baengc aqv. Dauh baav mienh gengh hnangv naaic gorngv, ninh mbuo yaac daic mi'aqv. Dongh ndie-sai mbuox gorngv, Yie ganh butv naaiv nyungc baengc, yie ziouc liemh zeih tov ninh zorc yie. Mienh muoz aac, se gorngv meih doqc Ziouv nyei waac liuz, yaac oix zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou mbuox meih oix zuqc ei jienv zoux. Maiv zeiz hnangv naaic nor, meih ganh oix zuqc ndaam-dorng. Se gorngv ndie-sai mbuox gorngv meih butv naaiv nyungc baengc, haaix dauh oix zuqc ndaam-dorng? Tin-Hungh zorqv ninh ganh nyei waac ceix bun mbuo, Meih oix zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Ging-Sou mbuox siang-yungz jiex nyei mienh gorngv, Meih maiv yiem lingh wuonh nyei jauv hlo jienv mingh, maiv hnangv daauh dangh nor hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh longc ninh nyei waac donv bun mbuo nzuonx daaih lorz ninh. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh nyei waac beiv hnangv gingx, biux mengh taux mbuo dorngc nyei dorngx. Mbuo oix zuqc jangx jienv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv, gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Yiem wuov Hipv^lu Sou da'4 zaang 12 yiemc hnangv naaic gorngv, Ging-Sou bun cing mbuo hnangv haaix nor Ziouv nyei waac zaah toux mbuo nyei maengc. Ging-Sou se maiv zeiz pou-tong nyei sou, dongh ih jaax haaix ndau yaac maaih nyei. Mienh maaiz Ging-Sou camv jiex mv baac doqc nyei mienh zoqc jiex. Maiv nangc maaih mienh hiuv duqv Ging-Sou longx, weic zuqc Ging-Sou bun cing mbuo se hnangv haaix nor fai benx haaix dauh. Mienh muoz-doic aac, yiem 25 yiemc, mbuo buatc taux Ging-Sou nyei za'eix. 25 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Zaah mangc se longx-longx nyei mangc, maanc-maanc mangc taux nzoih. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Naaiv maiv zeiz Mose nyei leiz mv baac benx Tin-Hungh ceix en bun nyei leiz-latc. Naaiv Yaagorpc gorngv taux nyei leiz-latc, maiv hnangv Baulo gorngv nyei. Baulo gorngv taux Mose nyei leiz-latc, mv baac Yaagorpc gorngv nyei leiz-latc se benx sienx fim nyei leiz. Yiem Loz-Ngaengc Waac Sou nyei leiz Tin-Hungh hnamv mienh. Yiem Siang-Ngaengc Waac Sou, Tin-Hungh nyei leiz se hnamv mienh nyei leiz. Hnangv naaic yiem Loz-Ngaengc Waac Sou caux Siang-Ngaengc Waac Sou m'daaih benx hnamv mienh nyei leiz. Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Yo^han Sou da'8 zaang 36 yiemc. Ziouv Yesu yaac gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yo^han 14 zaang 15 yiemc. Baulo gorngv, Haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Gaa^laa^tie da'6 zaang da'2 yiemc. Haaix nyungc lingc? Yiem Da'yietv Yo^han Sou, Yo^han gorngv, Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv: Mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan. Da'yietv Yo^han da'5 zaang da'3 yiemc. Mienh muoz aac, se gorngv meih zangv cie gan jienv jauv-zaamc mingh, meih ziouc oix buatc maaih cie camv yaac maaih leiz camv nyei. Se gorngv meih oix duqv bungx nqoi zangv cie gan jienv jauv-zaamc mingh, meih yaac horpc zuqc ei doz-leiz zoux. Mienh muoz aac, yiem Giduc mbuo duqv bungx nqoi naaic se nduqc nyungc zien-zien bungx nqoi nyei jauv. Meih yaac zuqc hiuv gorngv meih muangx ninh, hec duqv ei jienv ninh nyei leiz zoux. Ninh maiv hatc mbuo hniev jiex ndaangc, weic zuqc meih benx ninh nyei naamh nyouz. Meih duqv bungx nqoi maiv zeiz bun meih haih duqv zoux dorngc 10 diuh leiz. Tin-Hungh liepc naaiv deix leiz daaih weic mau nyei mienh, gunv jienv mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv. Mbuo zoux dorngc nyei mienh hiuv duqv oix zuqc zoux haaix nyungc, zuqc mingh haaix fai hnangv haaix nor zoux. Maaih ziangx dingc zoux dorngc nyei mienh nyei leiz. Ziepc zuoqv nyei baeqc fingx maiv zuqc maaih doz-leiz. Yie maiv hiuv yiem mbuo nyei saengv nyei leiz gauh camv ndaamv-buonc nyei dorngx, mv baac hnyouv maiv zaqc nyei mienh hiuv nzengc doz-leiz weic oix lorz jauv zoux dorngc sic. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc Tin-Hungh oix bun ninh nyei naamh nyouz duqv yiem lingh wuonh nyei jauv gauh hlo, gauh hlang jienv faaux, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo gauh maaih hnyouv oix zoux dongh horpc zuqc taaih nyei sic, bun sienx nyei mienh maiv oix daix mienh, Yiem seix zaangc ninh mbuo maiv zuqc leiz-latc gunv jienv. Ih zanc Njoux Ziouv hnamv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih hnyouv oix muangx Ziouv. Se gorngv mbuo jaa doqc, jaa hoqc Ging-Sou ziouc jaa duqv hoqc taux hnamv nyei jauv, duqv ziangh jienv yiem lingh wuonh nyei jauv buangv nzengc orn-lorqc. Mbuo maiv zeiz zuqc ndoh yiem jienv eiv, zuqc mborqv yaac zuqc aapv zoux mbuo maiv oix zoux nyei sic. M'nziex meih caux yie maiv qiemx zuqc hiuv nzengc mbuo nyei saengv fai mbuo nyei guoqv nyei doz-leiz. Mv baac da'faanh mbuo oix yiem weic Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh nyei leiz. Ih zanc mienh camv maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Jiex daaih mbuo maiv hiuv yaac maiv zuqc nyaiv. Yie ganh cuotv seix daaih benx hnangv maiv hiuv nyei mienh, maiv hiuv hnangv haaix nor yangh jauv yaac maiv haih gorngv waac. Mv baac meih caux yie maiv zeiz yietc seix hnangv naaic. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv se maiv zuqc nyaiv. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz, se gorngv mbuo corc maiv hiuv nor se nyaiv haic. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux ih zanc, yie sienx gorngv maaih deix sienx daaih maiv nangc lauh, mv baac maaih deix sienx daaih gengh lauh haic aqv. Dongh sienx Tin-Hungh daaih lauh haic nyei wuov deix, se gorngv mbuo corc maiv hiuv Tin-Hungh nyei leiz, maiv hiuv Ging-Sou, naaiv gengh nyaiv nyei oc. Hnangv naaic, dongh ih zanc mbuo corc maaih qangx maaih ziangh hoc liuz, mbuo yiem ih jaax nyei lungh ndiev za'gengh longx haic. Maaih deix gorngv mv haih nzaangc, mv baac mbuo maaih m'normh mbuo yaac haih muangx duqv nyei. Ih zanc naaiv se mbuo muangx Ging-Sou yiem dienx taaih yaac duqv nyei. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo za'gengh oix zuqc hnyouv sie, bun mbuo oix zuqc ngorc, bun mbuo oix zuqc lorz, oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, weic bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv orqc, bun mbuo hlo jienv faaux orqc. Hnangv yie oix loc gorngv nor, mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi mbuo oix zuqc benx jienv domh mienh mingh, mbuo nyei maengc yaac oix zuqc zuangv jienv Ziouv Yesu mingh orqc. Mv gunv mbuo mangc, mv gunv mbuo hnamv, mv gunv mbuo gorngv fai mbuo zoux nyei sic, mbuo oix zuqc zuoqc Ziouv Yesu orqc. Se gorngv mbuo zuangv jienv Ziouv Yesu mingh, mbuo yiem norm baamh gen yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh orqc. Mbuo mv zeiz gorngv oix maaih njien-youh se mv zuqc buangh haaix nyungc, se maiv zeiz oc. Mv gunv mbuo yiem norm baamh gen mbuo buangh zuqc ziex nyungc, buangh zuqc ging-borqc fai buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac se gorngv mbuo benx domh mienh, mbuo yaac haiz diev duqv nyei, mbuo yaac haiz jiex duqv mingh nyei orqc. Hnangv naaic se yiem mbuo benx domh mienh fai benx fu'jueiv orqc. Se gorngv mbuo benx fu'jueiv nor, mbuo gengh kouv nyei, nzauh nyei, yaac haiz hnamv cuotv hnamv tong, mv haih haaix nor zoux hnangv naaiv orqc. Mv baac se gorngv mbuo benx jienv domh mienh mingh, zuangv jienv Ziouv Yesu mingh, mbuo yaac haiz dongh mbuo buangh zuqc nyei ziex nyungc mbuo yaac haiz mv nangc aqc fai mv zuqc gamh nziex jiex ndaangc orqc, weic zuqc mbuo zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh orqc, bun mbuo zanc-zanc oix lorz Tin-Hungh, oix muangx Ging-Sou, oix hoqc Tin-Hungh nyei waac orqc. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo corc maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Mbuo cuotv seix daaih yiem jienv naaiv norm baamh gen. Ih hnoi ziangh jienv maiv hiuv njang hnoi hnangv haaix. Hiuv cuotv seix hnoi maiv hiuv guei seix nyei hnoi. Tov Ziouv tengx mbuo maiv cong-mengh nyei hnyouv. Mbuo nyei maengc hnangv diangv nqoi daaih, ih hnoi ziangh jienv njang hnoi zuqc nyutc puix nqaai. Mbuo nyei maengc fih hnangv yietc dauh biauv. jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv, yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem, oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh nangh mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Baamh gen se nyungc-nyungc kungx morngh haic. Mbuo siouv nyei maaih hnoi zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv, yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem, oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youh Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.